ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу керстаналли чохь эли хилла болу Абу ЖахӀла, Абу ЛахӀаб, иштта кхиболу керстанаха Дела хилар къобалдеш хилий и билгалдира. Цунах вуьшта тавхьидур-рубубият олу, тавхьидур-рубубият цара къобалъеш хилла олий. Иштта и аьлча цхьаболу нах бовла Ӏиттарш еш, ца хилла цара тавхьидур-рубубият къобалъеш, иза нийса къамел дац, харц къамел ду олий. ТӀаккха и цара къобалъеш ца хиллий шаьш билгалду олий далош долу хӀуманаш хӀун хуьлу, оцу тавхьидур-рубубият юкъахь уьш цхьа гӀалат бийлина йолу меттигаш хуьлу. Тавхьидур-рубубият паччахьаллехь дерриге хӀума шен карахь дерг хиларехь, рицкъ луш верг хиларехь, и дерриге хӀумангахь АллахӀ ша цхьаъ хилар ахь къобалдар, и ю и тавхьидур-рубубият. ТӀаккха керстанаха цу хӀуманашкахь гӀалат муха бевр бац, тахана бусулба наха а, дуккха бусулба наха а цу хӀуманашкахь гӀалат буьйлуш хилча тахана а цхьаьна. Иштта оцу тавхьидур-рубубият юкъахь гӀалаташ хилла-кх цаьргара эгаш. ТӀаккха хӀокхара и цаьргара эгна долу гӀалаташ схьа а далош, и тавхьидур-рубубият къобалъеш ца хилла цара ала гӀерта. И хӀума гӀалат хӀума ду, и нийса хӀума дац и ала гӀерта. Иза нийса дац. Тавхьидур-рубубият къобалъеш хилла цара, амма цу юкъахь гӀалатлонаш хилла-кх. Уьш муха хир яц керста болу, церан уьш муха хир яц, тахана бусулба нахана юкъахь дуккха и гӀалатлонаш хилча. Цаьргахь, керстанахехь хилча, цецвала хӀума дац. И гӀалатлонаш церан цу тавхьидур-рубубият юкъахь яра аьлла, цара и къобал ца йо бохург ма дац иза. Къобал еш хилла цӀенна Дала Къуръан чохь, цунах схьа а ма дийцина вайна, хатта ахь цаьрга. Стигланаш, латтанаш кхоьллинарг бохуш, деха аятехь мила ву аьлла хатта ахь аьлча, цара эр ма ду хьуна боху Дала тӀе а чӀагӀдеш, АллахӀ ма ву уьш кхоьллинарг аьлла. И ю и тавхьидур-рубубият.